Aruba cu un saludo cordial pa Boneiro, Corsou y tur cu ta sigui nos via medianan social manera Facebook, YouTube y nos website, sirbiendo bo e noticia mas actual di loke ta sosode aki na Aruba, internacional y deporte. Esaki ta nos noticianan di mas importante pa awe djaweps 24 di november. Joycelyn Cruz, abogado di señor Frogs, ta anuncia bancarota oficial. Rudy Lampe, red ta anuncia participacion na eleccion 2017. Solange Chong, acompañantenan di pashent no ta tuma nan tarea na serio. Esaki ta nos noticianan pa awe. Happy Thanksgiving Day. Despues ku outoridat a prohibí Daniel Orozco pa subi avion ayera debí na problemanan ku señor Frogs, awe abogado di Jodem NV ta splika kiko ta loke lo sosodé den e dianan nos dilanti. Berdad mi a manda pidi awe mainta na corte. Mi no a haya un horario ainda p'ele, ni fecha. Mi ta spera ke ta awe, e por ta mañan, ta depende di e hues. M'a splik'é si e urgencia di e caso. I esei ta e kaso pa ku SIAD a a disidí ku e meneer Daniel Orozco no por sali for di Aruba te ora e debenan di belasting di Jobim wòrdu pagá. E ta un kaso hopi belastingtechnisch, ke men huntu ku mi kolega Benno van Oldenhof nos lo hiba e kaso. Praktikamente tin un lei ku ta bisa ku Belastingdienst si bo no paga bo debenan e por retené e direktor di e kompania na na Aruba. Den e kaso meneer Daniel Orozco no ta direktor di Jobim NV. ni tampoko e ta akshonista. E lei ta di tal forma ku e ta bisa ku si bo handel zoals un bestuurder, ke men si bo hasi un akto meskos ku bo lo ta un bestuurder tambe nan por tene bo. Esei ta lokual Belastingdienst ta usando. In ieder geval E actonan di den nos opinion, e actonan no ta constitui esey, pero mi ta kere den kort geding nos lo presenta esey y e lo keda na e huez pa dicidi si Belastingdienst tin razon si of no. In ieder geval esey esey pretty much ta nos e caso cu nos tin pa Daniel Orozco por bay back Miami. Daniel Orozco ta traha pa Senior Frogs International Orlando, e ta e operations manager na Orlando pa Senior Frogs. Y el a bin Aruba pa motibo cu cu Jobim NV tin dos aña sin paga nan royalty fee pa e uzo di e logo di di Senior Frogs. Nos ta papiando di un suma grandi, miyones cu nan no a paga. Y pa esaki nan a bisa nan, nan a pretty much plug the pool y nan a manda nan un carta anta anteayer bisando nan cu Boso sera, i si boso no sera nos ta bai kobra boso un multa miyonario pa kada dia ku boso keda usa e logo i mi nòmber. Pa kual motibu nan a laga e gai ke bin di dere manera tur prensa ta bisa den un forma diripente pa dal e porta sera, pero mi mester bisa ku no ta e a sera e portanan tampoko, esun ku a sera e lugá ta e GM di Jobum, un persona lokal, huntu ku e atministradora nan a sera e lugá, nan a. Koe tur e plaka di kaha, tenele, i e ora ei nan a duna meneer Daniel e yabi i el a entreg'ele na e doño di e gebou. Esei ta lokual Daniel a hasi kinana. El a entregá e yabi di e lugá na e doño di e gebou i bis'ele ku pa tal i tal motibu e lugá mester sera. In the meantime, m'a tende riba kaya ku e plaka ei lo a wòrdu verduisterd, ku e lo a biaha kuné. Esei no ta e kaso, e plaka di e benta a wòrdu gestort riba e e kuenta kaba di e kompania. Manera mi mes a bisa, e no a gana un schoonheidsprijs, kon kos a bai, m'a splika eseinan tambe na mi kliente, m'a bisa nan boso mes no ta kinan, e direktor mes no ta kinan tampoko. Bos ta laga un Daniel ku no tin ni arte ni parti den e kompania bin duna kara, siendo ku e no tin ni outoridat legal pa hasi esaki. M'a pidi nan permiso pa mi duna un rueda di prensa pa splika kiko a sosodé, pero m'a splika nan si ku lokual a sosodé, e forma kon el a bai, e no tin manera di kana. Ku na Aruba bo mester bai labor promé, bo tin ku papia ku bo empleadonan, i m'a puntra nan dikon nan no papia ku e empleadonan, nan a bisa pasobra. Nan no a stòp di paga nan, ke nan a kaba risibí nan salario i nan no tin idea di stòp di paga nan. Ke nan ta bai sigui paga nan. Kual plaka a drenta tambe kaba. Esaki a drenta, m'a manda un komprobante tambe di e transfer di e dos sumanan ki ku mi ta papiando. M'a manda un bewijs pa e abogado di e trahadónan, ku ta meneer Gomez. M'a mand'é di ayer anochi kaba, manera ku ami a haña un bewijs di transfer. Ke men e ta awer ku e plaka di empleadonan t'ei, aunke mi ta komprondé ku e ta desmentí esaki, pero in ieder geval mi kier pa e empleadonan sa ku nos a risibí un komprobante ku e plaka wòrdu mandá. Pa loke ta trata e situashon finansiero di Jobim NV, esaki a indiká ku no tin solushon pa e kompania. Jobim NV ta bogando pa fayesiment, lagando 30 empleado sin trabou. Pa loke ta locual tin sosode cu Jobim, Jobim tin debenan hopi grandi na Aruba, e tin debenan hopi grandi afo, di tal magnitud cu nan tin perdida p'e ultimo dos, tres añanan aki y nan a pidi mi pa vraag aan faillissement, pero mi a comprende cu ya tin third parties nan caba cu ta bay vraag aan faillissement di Jobim prome cu nan mes hay un chance pa vraag aan faillissement. Esey lo tin como consecuencia cu e lugar lo cera. E empleadonan ya lo bin un curator y e empleadonan lo tin na caminda y cana pa haya nan cesantía. Pero en ieder geval nan ta garantisa e salarionan di december y di januari di e trahadornan. Y esey ta practicamente e situacion cu a surgi na Jobim y pakico tur cos a bay e forma cu a bay. E GM ta akinan, e ta ta sinta den e reunion na Belastingdienst hunto cu e otro empleadonan. Mi no sa si el a wòrdu usá komo un un pul un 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 faktor di pa pa obligá e hóben pa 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 kòm nan. Mi no sa si e momento ei nan a sinti ku ta e ta e esun ku e boosdoener, e ta e boosdoener, e ta esun ku a bin. I mean, e ta esun ku a duna kara. Bo lo mester puntra e empleadonan pakiko nan a skohe pa pa bai direktamente riba dje i no riba esunnan ku ta kinan na Aruba. Nos ta pasa pa nos promé break komersial, ora nos bolbe, Partido Red ta anunsiá nan partisipashon na elekshon 2017. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind that star. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Meneer, meneer, mi wak ku bo gusta e modelo aki. Bo wak esunnan otro ku mi tin tambe? Wow! Esaki mi kier! Do It Center, best service, best product. E regalo. Despues di hopi rumor di e partisipashon di Partido Red na elekshon 2017, Partido Red ta anunsiá ofisialmente ku nan ta partisipá na elekshon 2017. Na mes momento ta informá algun desaroyo nobo di e partido. Mester di un partido unda ku esnan ku ta drenta ta einan pa sirbi nos komunidat. I p'esei e ora nos a a disidí ku en bèrdat ta importante pa ofresé algu diferente, e partido aki ku a mustra ku nos tin prinsipio i ku nos ta konsekuente ku nos prinsipionan. I p'esei tambe Nos a disidí e dianan aki ku nos a wòrdu aserká dor di un grupo di siudadano pa firma un petishon di e referendo rebokatorio. Mas di 7000 siudadano a firma bisa ku mirando e problemanan interno ku gabinete Eman tin i ku el a rekonosé esei ku ta difísil pa e por sigui goberná na un manera responsabel, E ora ei ta pidi pa bin ku un referendo rebokatorio unda pueblo por disidí si ta sigui ku e mandato aki òf no. I si no ta sigui ku e mandato aki, mester bin un zakenkabinet, un gobièrnu interino. Nos a disidí e ora ei den e seno di Partido Red Democratico, direktiva a firma e petishon aki. I e ta pas ku nos filosofia awor aki pa elekshon 2017 i den pasado tambe ora mi tabata den parlamento mi a proponé pa kambia nos staatsregeling, nos konstitushon i inkluí referendum den nos konstitushon, konsultá ku pueblo i nos ta bai den 2017 ku e idea básiko aki ku ta importante pa konsultá ku pueblo i respetá loke pueblo e mayoria ta bisa, ounke tin biaha e no ta di akuerdo ku bo opinion personal. Esei nos ta yama e demokrasia mas direkto i nos a forma parti awor aki di e Asosiashon di Amerika Latina di Partidonan Digital, so e ta pas ku Red Demokratiko. Kiko esei ke men? Ku awor aki nos ta parti di un organisashon ku a develop un sistema ku yama Democracy Open Source, ku unda ku via app di bo telefon si un di nos e haya e konfiansa di pueblo pa ta den parlamento, e ora ei esnan ku ta registrá via bo sistema nan por partisipá direktamente unda ku nan ta na reunion di parlamento i nan por disidí i bisa si nan ta na fabor di tal moshon, nan ta kontra òf nan ta apstené i ku tur e linksnan ku e informashonnan pa nan por pa e siudadano por disidí na un manera responsabel i bon informá. Nos ta bibando kaba den era digital. Demokrasia, sistema polítiko mester adaptá su mes na e era digital. Ya ta posibel pa tur siudadano via un app di telefon unda ku e ta por partisipá den desishonnan di parlamento. AZV ta hañando nan mes ku algun reklamo hopi serio, mas tantu di e klínikanan di Colombia ku ta informá ku e akompañantenan di e pashèntnan no ta komportando debidamente òf no ta tuma nan tarea na serio. Solange Chong, vosero di AZV ta splika e situashon. AZV mes di su banda hopi biaha ta duna rekomendashon na e klientenan. Ora bo ta skohe un akompañante sosial nos mester kòrda kiko ta e tarea di un akompañante sosial. Dus nos ta rekomendá e hende pa pensa bon ken bo ta hiba ku bo den eksterior pasobra e persona aki mester ta un persona pa kuminsá un persona di konfiansa di bo, un persona hopi serka, Un persona ku ta na altura di bo malesa i tambe na altura di bo deseonan si si surgi kualkier eventualidat. Pakiko nos ta bisa esaki? Pasobra ku demasiado biaha nos ta hañando e reklamo, laga nos bisa ku e hendenan ta tumando esaki manera un tiki muchu lightly, ke men nan ta atrobe. Nan ta bai e prome, por ta prome dia, dos dia ta bai bon, pero ya di tres dia tin ora e klinikanan ta yama nos i bisa nos, hey, Nos no por haña e akompañante sosial. El a sali bai shòp fo'i mainta tempran i ya awor aki pa tres or, kuater or djatardi ainda nos no por komuniká kuné, siendo ku nos tin mester di dje. pa por tuma sierto desishonnan huntu ku e pashènt òf pa e pashènt. Nos ta papia tambe di un komportashon na unda tin ora e hendenan ta eksigí sierto kosnan di nos klínikanan unda ku e no mag. Kiko mi ke men ku esaki atrobe? AZV tin akuerdonan hasí ku e hospitalnan aki tambe over di proseduranan. Por ehèmpel over di afsprakennan, ki dia nan ta wòrdu hasí tèstnan, kuantu dia esaki por dura si òf nò, ku ta splikashon i informashon ku nan por haña di e klínika òf di e di e departamento internashonal di e klínika. Pero atrobe kiko ta sosodé ku nos tin algun akompañante sosial ku no ta tuma e tarea na serio i na mesun momento tambe no ta informá debidamente. Nos ta kere ku ta importante pa kada asegurado di AZV ta hopi konsiente ku ora bo ta bai sali komo pashènt via AZV, tuma bon nota ku bo ta hiba un persona di konfiansa ku bo, pero un persona tambe ku tin un komportashon rekto, ku banda di ku e ta ban bisa dominá e idioma di e pais ku bo ta bai. Por ehèmpel, si bo ta bai un Hulanda, perkurá pa e hende ku ta bai ku bo ta papia bon hulandes. Pero tambe nos ta kere ku ta hopi importante pa e persona aki ta un persona ban bisa rekto, ku sa pa buska bo derechonan, pero na un forma respetoso, un forma bon. Un otro ehèmpel ku mi por duna ta di komportashon ta por ehèmpel akompañantesnan sosial ku ta bin bishita e pashènt, kual ta hopi bon, pero nan ta bin bishita e pashènt por ta un dia un tiki nan a bin burachi, ta duna un ehèmpel. Òf nan a sali fiesta ful un anochi promé i ta yega e ora ei e hospital eigenlijk un tiki mal beis. Nan ta eigenlijk asta baha e mal beis aki riba e empleadonan, sea e nursenan di e hospital òf e empleadonan di e departamentonan internashonal ku ta traha ku AZV. Anto AZV ta kere ku esaki tòg ta un tiki preokupante. Pakiko nos ta bisa esei? Pasobra ku komo Aruba bo ta keda tòg un isla dependiento dependiente di otro paisnan, dependiente di servisio di afó, kual bo kier tòg pa esaki keda bai bon, pa bo tin un bon komunikashon ku nan. I eigenlik bo no kier pa Aruba su nòmber haña un mancha afó. Ke men nos komo AZV ta ègt kere ku ta hopi importante pa kada un di nos, sea abo komo pashènt òf awe mañan si bo ta pensando pa Acompañá un persona pa su cuido médico den exterior. Tuma bon nota cu e rol aki ta uno hopi serio, uno hopi hopi delicado tambe pasobra atrobe bo por haya bo den situacion unda abo tin cu tuma un decision entre bida of morto y esaki no ta algo cu bo ta duna con ke. Loke tambe mi ta kere ta bon pa bisa ta ku nos ta papiando awor aki di situashonnan ku a sali fo'i man. Atrobe AZV sigur ta kere den un bon akompañante sosial, un akompañante sosial ku tambe sa kon pa relahá su mes paso atrobe ta un situashon na unda bo ta trata ku hende malu, tin ora bo ta bai pa un periodo di tres siman, tin algun akompañante sosial ta bai asta pa tres luna den exterior, dus nan ta keda un periodo hopi largo. Dus mas cu claro, nos no ta papia di situacionnan unda sanamente e acompañante social por kisas bo por bisa bay afo pa relaha su mente un rato of hasta hiba e pashent cune kisas dal un keiro chikito, pero loke nos ta referi na dje ta e señalnan cu nos a haya di algun clinica na unda en berdad nos hendenan a mal komportá nan mes. Anto nos ta kere ku esaki no ta korekto. Despues di diferente informashon sirkulando ku e hulandesnan ta imponé den apa, kitando trabou di nos arubianonan, Sindikato sta ta enfatisá ku despues di reuní ku gerensia ningun hende ta bai pèrdè trabou i alaves ta klarifiká tur e rumornan. Dia cu sta a firma e ultimo contrato colectivo cu Aruba Ports Authority NV, nos a hinca den e contrato colectivo cu tur e hendenan aki nan cupo di trabou lo keda salvaguardia te cu 2018 te ora cu e cao aki caduca. Ke men ningun, ningun hende lo perde trabou y esey no ta bay ta e caso tampoco na apa. Nos a comprende fo'i gerencia di apa cu ta bay tin un par di cambionan. Nos sa cu nan tabata bezig cu Eskes, pero apa no tin nada firma cu Eskes. Segun mi tin un otro compania, Fitzer mi ke sa, cu yama e compania akinanan. Anto, dus awor akinanan apa ta bezig cu esey, aunke nan ta un tiki mas caro cu Eskes, segun nos a comprende fo'i apa, pero no ta descarta e posibilidad. ku apa lo bai drenta den lamá ku e hendenan aki, anto laga eskes un banda. E eksigensianan di eskes ta demasiado halto i mi ta kere e no ta prudente pa bo bai nabegá den e awa nei awor akidanan. Paso si bo bai hasi esei, manera ku nos a wòrdu spliká dor di apa, bo tin ku bai manda tur e kapitannan ariba un kurso di kasi dos aña i esei ta kasi imposibel. Dus anto esaki ta trese, kon ta bisa, e ta trese un gap basta grandi si bo mester hasi esei. Pa loke ta e seguridat na apa, nos sa ku tin hopi hende ta preokupá, tin hopi hende nervioso tambe i lógikamente ora nan a bin abou for di Barcadera bin Playa nan a bira mas hopi i lógikamente e overtimenan tambe ta kai. Anto ayera apa a splika nos ku nan a ripará ku e ziektemeldingnan a subi trobe. Nan tin miedu ku e ta un tendensia ami ta meld ziek pa awe bin traha overtime i omgekeerd. Bo komprendé? Abo ta meld ziek pa ami bin traha overtime. Anto nos nos a bisa nan ku nos no ta kere esei di e empleadonan, nos ta kere ku si nan ta meld ziek ta pasobra nan ta malu di bèrdat. Pero nan segun nan sifrasnan nan ta nan ta analisá e situashon nan ta kere ku esei por ta e kaso. Nos Nos no kier pensa den e direkshon ei mes. Nos ta sigur ku e empleadonan aki ta ehersiendo nan trabou manera debe ser na apa. Nos tabata tin tambe un konversashon ariba e loodsnan i mi ta kere ku Dios mediante djaweps atardi nos lo kompañá e loodsnan un reunion ku nan tin ku ku gerensia di apa NV. Pa nos wak tokante nan bezoldiging tambe i ta tin un functiewaardering ka tuma lugá tambe ke men nos ke bai papia over di esei mañana tardi. Pero pa loke ta e empleadonan di apa nos kier a ekspresá ku tur trankilidat ku no mester tin niun temor paso un tin niun makamba ta bin tuma over nos Aruba Ports Authority NV. Di esei mester pasa ta guera grandi ta bai tin I sigur sigur si nos di Staten bai ta hinká aynan, pasobra nos no ta bai aseptá. Si mester bin un sierto fusering temporalmente, nos no ta mira problema, paso manera tur hende sa, e hulandesnan aki ta hendenan baká den lokual ta ta manehamentu di barku, di wafnan i ta ta negoshi grandi e hendenan aki ta manehá, dus anos ta hopi chikito kompará ku lokual, pero Si nan kier bin pa yuda nos, nan ta mas ku bon bini, pero no ku nan ta bai bin imponé ariba nos. Anto esaki ta lokual ku nos a trese dilanti tambe ayera na gerensia di apa i nan a komprendé esei bon i nan a bisa tambe ku esei no ta intenshon. E reunion tòg ta a bai den un bon ambiente, nos a papia riba un par di otro detayesnan, problemanan ku tin na pia di trabou, Pero den su totalidat e tabata un reunion bastante fruktífero kaminda nos a interkambiá ideanan i nos a haña hopi informashon pa lokual ta e futuro pa Aruba Ports Authority NV. I mi ta bolbe ripití pa e trahadornan no tin ningun temor ku ningun hende ta bai pèrdè trabou. Nos ta pasa pa algun bon mensahe komersial. Power Sport ta na kaminda, presentá pa Greg Cruz. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. I got it. Preview. Ami ta Greg Cruz deseando bo un feliz anochi. Esaki ta informenan deportivo pa awe. Estefano Cruz y Waika Maduro den coaching clinics na Merca. Aruba, bo ta kla pa e prome Aruba's 5K Beer Run? Moto Circus dos ta e fin di siman aki. Team Kingdom Baseball ta unico den su estilo. Fin di siman aki lo tin un programa na Tampa, Florida, unda e mihornan di Merca lo duna un coaching clinics na mas di doshen coach rond Merca. Aruba Softball Bond ta logra manda dos manager coach Ken a biaha resientemente ku e selekshon di U18, esta Estefano Cruz i Waika Maduro, pa asina sigui desaroyá nan mes den e mundu di coaching pa loke ta trata softball. Nos di Power Sports kier a deseá tantu Estefano komo Waika hopi éksito den e klínika aki. Aruba, bo ta kla pa e promé Aruba 5K Beer Run? E muchanan di 297 Runners a laga sa sea nan ta koré, kané òf gatia, pero definitivamente lo terminá e sinku kilometer walk run mas fun na Aruba. Tur kos ta kuminsá djasabra awor 26 di novèmber pa sinku or na Balashi Garden. Durante e ruta bo por tin oportunidat pa refuel ku Powerade, awa òf un balashi bon friu. Pa mas informashon kon pa inskribí, bishitá e Facebook page di 297 Runners i keda bon informá. Cambiando pa mas informe, Moto Circus dos e dianan 25 y 26 di november na Palo Marga. Pa tur e amantenan di deporte extremo aki y velocidad, ata e evento cu bo no mag di perde. E weekend aki, dianan 25 y 26 di november riba pista di Palo Marga, Moto Circus dos. Team Kingdom ta úniko den su estilo i dikon esaki ta pasobra ta wòrdu formá den diferente partes den Reino Hulandes. Un tim ku diferente título, un di nan ta 22 biaha kampion di Europa. Team Kingdom ta preparando fuerte pa ku e World Baseball Classic 2017 i na Hulanda ta wòrdu rekonosí pa loke ta trata un tim spektakular dor di e peloteronan firmá ku Major League Baseball den Reino Hulandes. Dus esaki ta hasi ku e tim ki ta fuertemente hinká den otro i ku hopi miras riba dje pa loke ta trata World Baseball Classic 2017. Esaki ta tur pa loke ta trata deporte awenochi. Ami ta Greg Cruz i esaki ta Power Sports. Na diferente parti di mundu, hopi dedikashon ku eksperensia ta wòrdu duná pa enrikesé kada kuminda i agregá sabornan nobo na kada tayó, pa asina kada purbá ta apsolutamente perfekto. Esaki ta e storia di Keshi Friko ku ta inspirá bo pa sorprendé bo famia den formanan diferente ku sabor ekskisito di kalidat for di e kurason di Hulanda. Friko, e keshi original di Hulanda, pa sabornan nobo dia pa dia. An original recipe brewed from only three all-natural ingredients? Only three ingredients? Come on, that's a typo. No, it's not a typo. Just water, barley and hops. Come on, Willie. Water doesn't count as an ingredient. Water is water. No, no, no. 93% of beer is water, so you better make it as pure as possible. How about you throw in a dash of uh, lemon zest? No. Ginger root? No way. How about wasabi? No way. William, Willie. There's more behind the star. Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like You Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e ret di Digicel. Pa aktivá, marka strea 153 hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga 25 florin pa 30 dia. Ku Roam Like You Home tur yamada risibí ta grátis i surf pa solamente 50 dòler sènt pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like You Home bishitá digicelaruba dòt com. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie. Rápidamente ta transformá e trabou duro di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. Televidentenan bon nochi, bon bini den otro edicion di Power News. Feliz anochi, ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Ami ta Ivan Kelly Junior, te mayan pa otro edicion di Power News. Cuida curpa. Departamentonan di Husticia a uni pa comparti informacion cu otro. Parlamentario Clarissa Velasquez a splica cu esaki tawata un meta di Minister Dowers cu finalmente a concretisa y forma e asina yama Fusion Center Aruba. Departamentonan manera Korps Politie Aruba, Ministerio Publico, Kustwacht, Koninklijke Marechaussee y RST. Nan a uni y nos por mira resultadonan caba pasobra manera boso sa nos fronteranan, nos lama, nos seguridad di nos comunidad ta un prioridad pa nos tur. Ora bo ta tende hendenan di otro partido politiconan ta critica riba riba husticia y criminalidad, Nan no sa cuanto trabou ta worde haci patras di cortina. Y ora bo nos mira resultado na mane cu Kustwacht a gara lotenan grandi di droga, esaki ta danki na e bon cooperacion y bon informacion cu tur e departamentonan ta duna otro cu nos por yega na haci nos costanan mas safe. Entre otro, e asunto di nos waf na Barcadera y e botonan di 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 frutanan cu ta bin di otro paisnan cu probablemente lo por ta trece cosnan ilegal, esakinan tambe nan ta bay tackle den e Fusion Center aki cu tur e departamentonan hunto. Y nos ta contento di tende esey pasobra cu e control ta bay ta mas riguroso pasobra cu tur e departamentonan aki di husticia tin un meta comun, ta kombatí i prevení kriminalidat. Nos ta hopi kontento i nos ta balorá trabou di Kustwacht, Kuerpo Polisial, Marechaussee, RST i Ministerio Públiko pa tur e trabou ku nan ta hasi i ora bo tende otronan ta kritiká nan, nan ta falta rèspèt grandi na nan pasobra nan ta hasiendo un bon trabou i hopi biaha e no ta sali den medionan di publisidat. P'esei nos mester ta kouteloso ora ku nos ke hasi polítika ku tipo di kosnan asina. Pasobra ku bo ta falta respet na tur e hendenan di Kustwacht, ku por sierto tur ta Arubiano, asta e kapitan di Panther ta un Arubiano, bo ta falta respet na e hendenan aki ku ta traha asina duru, riskando nan bida tur dia pa seguridat di nos lama, di nos kostanan por ta in place. Nos ta hopi contento cu e Fusion Center por fin a bira realidad, di aña 2009 cu nan ta trahando riba dje, esaki a bira realidad y nos ta contento pa esaki pasobra cu hunto bo ta haci e trabou mihor. Pasobra hunto bo ta comparti informacion y hopi biaha departamentonan manera Kustwacht, cu por cierto tin e radar, so ora bo tende hendenan di oposicion bisa cu Aruba no tin radar, na Kustwacht tin radar y mi no sa si aboso por a bay mira esakinan na Kustwacht, pero nos anos si a por a mira nan na Kustwacht y nan ta haci un trabou tremendo dunando informacion di kico ta pasando riba nos lama. Centro Multifuncional Paradera tabata huesped di e exposicion di e publicacion emeti di e hoben talentoso. Durante un anochi ameno den presencia di algun di e hobennan cu a keda honra pa nan talentonan artistico y Prome Minister di Aruba a expone tur e publicacionnan aki. Mayornan, invitadonan, awe ta un dia grandi atrobe, tanto pa nos hobennan talentoso pero tambe pa MFA Paradera, combinando esfuerzonan importante pa nos comunidad, un MFA cu un servicio hopi amplio pa e pueblo di Paradera, awe ta huesped tambe di e exposicion cu nos tin di tur e diferente publicacionnan cu nos a haci cu nos reconocimento di e talentonan hoben. Awe nos tin un par cu a bin hunto cu nos durante e ultimo añanan. Nos a bin ta reconoce bou di e programa bunita di Hoben Talentoso, hobennan cu talento special den nos pais, talento den musica, talento den deporte, den arte, literatura, den empresa, den iniciativanan boluntario, comunitario. Y durante e añanan cada bes nos a mira cu nos hobennan ta bira hopi entusiasma pa mira cu ora cu nan excela den nos comunidad nan ta wordo reconoci. Y esey a pone nos bin cu e idea tambe pa no unicamente reconoce e hobennan, saca un bunita publicacion, tene un ceremonia special pa reconoce nos hobennan, pero tambe haci un exposicion cu nos por hiba den tur e barionan, hiba na scolnan, Caminda cu otro hoben por mira, y na mayornan logicamente, cu ora cu bo haci un esfuerzo, bo excela den nos comunidad, bo mustra cu pasion bo ke triunfa pa bo mes y pa bo famia, cu bo ta worde reconoci. No tin un miho manera cu e publicacionnan aki di tur e talentonan cu nos tin na Aruba, ora bo cumula nan di e ultimo añanan cu nos a bin ta reconoce hobennan, e ta impresionante. E kandidat di hóbennan ku nos tin ku ta destaká asina hopi den nos pais pa nan talentonan. P'esei mi kier a pidi un fuerte aplauso pa nan tambe, nos hóbennan. Nos tin akinan di e diferente añanan di hóbennan ku a wòrdu rekonosí hóben talentoso. Mi ta kere bunito ta ora bo wak ku asta despues nan ta bira konsehero importante di nos tambe. E ta mustra ku en bèrdat e talentonan ku nos ta rekonosé tin e potenshal ku nos ta mira den nan. Kada un di nan akinanan nos ta premirá ku nan lo ta personanan ku ta bai ta lider den nos pais ariba diferente ramo i ku esei mi ta kere nan ta duna un bunito ehèmpel tambe na nos otro hóbennan i p'esei e eksposishon aki. Ku esaki nos ta habri e eksposishon na MFA Paradera. Nos ke gradisí Elton Hart pa a risibí e eksposishon aki. Mi kier a gradisí tambe Dito Acosta, Maurits Malenberg, mevrouw Simons, tur Aishel ku a yuda nos pa organisá e momento importante di e eksposishon aki. Nos ta spera ku e pueblo di Paradera lo apresiá E eksposishon aki i tur ku ta hasi uso di e servisio di MFA na Paradera. Un bunita display di tur e talentonan ku Aruba tin ku nos por kompartí ku nos komunidat. Hopi hopi danki pa bien hóbennan éksito i danki pa ta role modelnan asina prestigioso di nos pais. Nos ta bay cumpli cu nos parti comercial y ora nos bolbe nos tin mas noticia. The Heineken family passed down a special gift. An original recipe with only three ingredients and all of them natural. I also have a special gift. The ability to cry on demand. It's beautiful, huh? Only three natural ingredients. There's more behind the star. Yes! Awo bo ta truth of bo ta deer? Deer. Awer mi ta deer bo, klik riba VOD. Deel abo tambe di kleka riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di binticuatro ora. Mi ta deel bo tambe pa klek riba VOD. Setar. Creando conexion. No pena mas den auto bieu. Paso na Aruba ki caminda nan ta leu. Bo no por keda mas na pia. Cumpra auto nobo yen di alegria. Cue interes di mas miho, di mas miho. Pago mensual ta esun di mas abou. Paga den seis aña bek cu 6% so di interes. Orale! Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Gobierno di Enrique Peña Nieto ta preparando medidanan pa alivia deportacionnan di Mexicanonan na Merca, despues di e menasanan di e presidente electo Donald Trump. Subsecretario di Poblacion, Migracion y Asuntonan Religioso di Gobernacion, Humberto Roque, a asegura cu ta ser spera mecanismonan mayor den e politica migratorio di Merca. E funcionario a menciona cu te-o ta permanece 4500 haitiano cu ta busca pa emigra na Merca. Pero den caso si nan no logra, gobierno Mexicano lo brinda nan apoyo pa e refugiadonan. Esaki tabata tur den Power News pa awe djaweps 24 di november. Masha danki pa bo atencion. E invitacion ta keda pa bo sintonisa nos mayan n'e mesun ora pa otro edicion di Power News. Ami ta Ivan Kelly Junior. Cuida curpa.